Fi am Bowen. Fi'n gyfarwyddwr cynorthwyol gyda Cwmni Theatr Arad Goch erbyn hyn, ond nôl yn 2021 pam wnaethon ni prosiect Clera, o'n i'n gweithio fel perfformiwr llawrydd. Criw o perfformwyr yn teithio ardalodd Ceredigion, yn cyflwyno straeon ar ffurf cerddoriaeth, can a storis boed yn farddoniaeth neu'n rhyddiaeth, a'n rhoi hapusrwydd i bobl. A syniad yma o griw o bobl yn teithio, ac yn dweud storis, ac yn canu cyneuon, ac yn dawnsio. Oedd o ryw gyfnod lle oedd ti'n gwerthfawrogi bod pobl eisiau rhoi gwen ar ei wyneb. Oedden ni'n mynd i gymunedau, i pentrefi, neu tu allan i ysbytai. Tu allan ysbyty Bron Glais fan hyn, tu allan ysgolion, fan i gartrefi hen bobl. So, troi fyny, ac oedd yn gyfnod lle pobl ddim i fod i ymgynnull. Felly ni'n osgoi cyhoeddi gormod ar y peth, lle bo' na dyrfa'n dod. Felly mewn gwirionedd, oedden ni'n perfformio i pwy bynnag bys yn dod ar ei draws o. Ond beth rhywun yn sylwi oedd yr effaith oedd yn gael ar y bobl oedd yn pasio. Falle anisgwyl iddyn nhw, so nhw'n troi, sylwi, stopio, a dyna fydd yn aros efo fi. Wedi gweld pobl yn gwenu, gweld pobl yn ymateb mewn ffordd positif. Un noson drawiadol iawn ym Mhontryd y Fendigaid, dwi'n cofio, dwi'n gwir. Oedden ni wedi gorffan yn slot os licio di, oedd hi'n amser, oedd hi'n dechrau nhw swilio, ac oedd hi'n amser i ni fynd nôl i'n cartrefi. A dyma ni'n pasio rhyw dy, ac oedd yna mam a'i phlentyn bach yn ei pyjamas, os oedd hi'n noson boeth, rhyw flwydd a hanner. Ac oedd hi'n dawnsio, ac oedden ni'n chwarae ffrans, oedden ni'n stopio a wneud rhyw gan bach a cael hi ganu a dawnsio. Yr ymateb wedyn, cael e-bost yn diolch yn ofnadwy, oedd y mam yn dweud oedd hi'n ei dagra, achos oedd nhw wedi bod yn gaeth, mam a'i phlentyn ddim wedi gallu gweld llawer o bobl, ddim wedi cael cyfle i gymdeithasu, a bod ni wedi stopio. Wnaethon ni deithio i 34 o ardaloedd gwahanol, a mae rhyw 2,700 o bobl wedi profi y perfformiadau, a beth sy'n braf yw bod yn amrywio o'r plentyn lleia i'r person hynna oedd trawstoriad eang iawn ar draws y sir gyfan yn Gymru Cymraeg a ddi-Gymraeg wedi gallu cael boddhad mas o'r cynllun. Gyda cefnogaeth Cynnal y Cardi, oedd wedi galluogi ni fel cwmni yn gyntaf i gyflogi 6 o actorion llawrydd. Felly oedd hynna i ddechrau, oedd yn caniatáu i ni gael gwaith cyfle i ddatblygu syniadau a'r gwaith ymarfer a casglu storïau a cherddoriaeth a marfer wrth gwrs. A eto, oedd ddim mewn cyfnod le o'n i'n angen teithio'n unigol. Felly oedd angen mynd â ceir i'r ardalodd a pethau. Felly mae'r holl bethau yna, ond oedd gwaddol hynna, achos ar ôl teithio Ceredigion, mae'n siŵr oedd e rhyw 6 wythnos, yn dilyn llwyddiant hynna, gaethon ni gyfle hefyd i fynd i Wyl Tafwyl yng Nghaerdydd i berfformio. Fi o'n ni yn teithio strydoedd Merthyr, oedd yn gwbl wahanol i fod yng Nghaeredigion, a hefyd perfformio ar y maes yn Nhregaron ar y Steddfod Genedlaethol. Felly oedd gwaddol y prosiect bod calon y prosiect yng Nghaeredigion a wedi dechrau mewn ymateb i'n ardal ni, a'n bro ni a adnabyddiaeth y cwmni o'r môr a'r mynydd, y trefi, y pentrefi, yr ardalodd gwledig sydd hefyd gyda ni. Oedd e wedi gallu ymestyn tu hwnt i hynna a fod yn bwysig hefyd i ardalodd eraill o Gymru.